Tes tes. Tes tes. Tes. Besar loh. Besar kan enggak? Besar kan enggak? Tes tes. Tes tes tes. Apa? Tes tes tes. Kusaran nih. Tes satu tes. Tes 1 2 3. Tes tes. Tes tes. Shalom. Cek. Cek. Shalom. Cek cek. Cek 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 cek. Cek cek. Cek cek. Cek cek. Cek cek cek. Cek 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 mana? Cek cek cek. Cek cek. Cek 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 cek. Coba ulangi ulangi. Cek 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 cek. Cek
udah dengar tadi nih. Sebelum koras. Ada dak? Tersembunyi bagimu telah kulihat
Horas madihita saluhuna taparadima rohana pikirata holan tutuhata debata na mangulu atau martangyang bi mahita di bagasan rohata bi. Amen. Huriani tuhata namar pungudo hita sadarion mamuji dohot pasangapot tuhatai di permingguan minggu palimahon dung Trinitatis tuhata dibatasi tolusada ibanado nase mangaramot hita ganuk tiki topik ini minggu tasadarion manogyon hita asa sude hita makarikoton gumuruhon pangatusion Seitangihon ma hamu ali akanaha pangajarion di sada ama jalarikoti hamu ma gumuruhon pangatusion Pinuji ma debata sitolu sadai ala ibana do napuna panuturion dohota tongkongon ibana do napuna pangutusion dohota gogoon atong tapahibul maruhat tamamuji dot pasangapot tuhata maredde mahita sian buku de nomor 112 ayat sada duhut obat. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon, amen. Biar mida jahuba do permula ni hapistaran, maruli hamalau ni rohana sumurung do, sude akan namangula hossa, hok do barita nai, rodi saleleng-leleng na, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, asi maroham dihami,
Aidang terbahan hami mabain manangaha, mulusoho dongan nami. Di bahini saya leon madihami roha banwa gijang. Asa tahu hami manibangi, dohot mangulahon lo maniroham. Saya dongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo namu mapati ni debata dihitam di minggu sadarion imana tersurat di Pesalmen 110 sada ayat 10 songonon mapati ni debata biar mida Jehovah do permulaan ni habisuhon maruli habis taran na sumurung do sude akan namangulausa ho do berita nai rodi salileng ni lelengna ido saat ni pati ni debata atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon na partu patik nai ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na partu patik mi amen. Tata poti madosata nagudang itu adupan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na bungudu hami di julum martangiak tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagudang ido. Saya si maroham sadok bangso nami se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami asa mubah roha do pangalahon nami saluhutna. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosatta. Songono do hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangolosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau ay au do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
hatani debata turpu epistel di minggu palimahodung Trinitatis Sadarion tersurat di poda opat memuka mesian ayat sada sahak rodi ayat sia songonon ma hatani debata setangihon ma hamu aliakanaha pangajaran ni sada ama jalari koti hamu ma gumuruhon pangatusion ai au be si minit ni damang doau hasudungan jala anak sasada ni dainang. Jadi di podai bana au, jala di do madok au, sai pare pretehon ma aka hataki, jala raduki aka tonaku asa mangoluho. Sai iahi hapistaran, iahi matutu pangatusion, unak tuhang lupahon, jala unak tudali aka hata ni pamangaku. Unang kung tadikon akai, asa derenotiho, sai haholongi ma akai asa dijaga nasidaho. Permulaan ni hapistaran oddo, tuhori hapistarani, jala tuhorhon sadok nani omom tumuhor pangatusion. Sai parhamaul mai asa dipatibulho, marmulia doho maenonna, molo mar pangatusi. Leonon narotu ulum bulang-bulang hasoloan, tupal na jagar si tutu, basa-basa honon na tuho, ima sahakna, mertua maha akan atu mangion hatani di bata, jalan na upiapsa, amen. Tidakon maha porsiaw tay songon na hina tidakon di dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama perguguh na suatu dosan na tumopa langit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubon si Maria nagabe-gabe yang santo di perbadia adorak sohabubuan ido tuhata na tumaon na birnit di panguban di silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuban na toru dung di tano na mulak mangolu di hari patuluhan na manai tu surgo lahundul tu siabun debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani di sima ibana paima mulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangolu do na mate au porsia di todi perbadia jala adong sada huria na badia huria hata panala Kristen akan na badia do dia sesani dosai do dihatai amdok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate do diangoluan na sora sudah amen.
Shalom, Shalom. Horas Madihita, di Minggu Tasadarion, Ujaha Majolo, akan narikot si ingotota di bagasan mingguon. Topik minggu ta, rikotima, gumuruhon, pangatusion. Tikting nama ragam, naparjulu, torop ni par minggu, Puido berengota di lembar tikting natape swadong dihita alai melalui live disiar di bait doi. Napa dua hon pamasu-masuon tikting padua hon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Jackson Huges situpul anak niamata Jan Peter sitopul nahinan, tubuni inata, Mariati boru manalu, sian huta ganggoa sia perum 2, Huria HKBP Jeruju, dohot nanaeng oroana Sumiati, boruni amata Junfin, tubuni inatai, Siti Mariana, sian huta sahang, Ruasni HKBP Jeruju. Pamasu-masuan Nasida hari Sabtu 18 Juli 2020 di Garejaon masuk pukul 10 WIB. Namangihut pertanyaan di hari Selasa tanggal 14 Juli 2020 pukul 10 WIB toktong do patupaun ni huriata pertanyaan asa taihuton ma di gareja boido rotu gareja alai marhite protokol kesehatan jala boido marhite live streaming asa taihuton ma di bagas tabe namangihut permingguon huria dung new normal Minggu 10 siang Juli 2020 ibadah pagi masuk ma pukul 8.30 WIB na masuk pagi ima wik maranata dohot wik estomihi ibadah siang masuk ma pukul 10.30 WIB na masuk siang ima wik ek Saudi dohot wik Bethesda jala live streaming turuas naso boy madohoti di gareja. Namangihut perguru malua khobar tu program ni huriata di bulan Juli patupau ma marguru malua tu yanakon ni huriataon alani asaroma marguru anon pukul 10.05 WIB manang jam 3 botari. Namar sahid asa tabuam maditangyangta naparjolo amang situa MC Turus tongon rawat jalan sonari nunga dibagas nasida napaduahon nyonya manurung boru butar-butar nang inangope nunga mulak tu bagas sedang dalam perawatan jalan. Namangihut nasorang di basa-basa hotu hatta dosa dadak danak boru di keluarga TSH Manalu inatai tria boru siahaan imana di hari Selasa 16 Juni tahun 2020 hipas do dak danaki songoni nang natorasna namangihut ruas mangurupi ruas nunga mardala bediakoni ima ruas mangurupi ruas jala marhiteon di pasahat huriat tama mauliate tu ruas ni huria naung pasahaton subangan diakoni dana songoni nang materi alai rade dope huriata gabesada posko pangurupion di diakoni ruas mangurupi ruas. Namoding nunga jumolo marujung ngolu sada ruas ina ni huriat taon
Ima Kartini Adolfin boru si Hobbing manang opuni si Naila boru. Nah di hari Sabtu 10 sada Juli 2020. Tutup umur ma 70 tahun. Sayang giat ma keluarga natina dikonna tarapul. Namangihut selamat hari ulang tahun. Majelis dohot sude ruas nihulia pasahaton selamat merayakan ulang tahun kelahiran nang pernikahan turuas nihuliata na berulang tahun di bagasan mingguon mamuka 12 Juli sahat rodi 10 Juli 2020. Nas pembimbing sifah husor-husoron nasida imanatar surat di Matius pitu ayat pitu sahar rodi ayat 2. Tikting parhepengon boima di Jaha Anon ngolot tiki live di laporan keuangan si sahali sabulan. Songonima sahat ni tikting di bagasan sadarion sayang giat mah gabe hasangaponi dituhatta jala akka naung berpartisipasi manangyakon dohot mangulahon songoninang mangalehon akka narikot siurupan mauliate madi pasahat uria ganuk mahita manangyakon nasa pakubasion ni huria tumingguon nang tutiki-tiki nanaeng roh asabuy mardalan denggan gabe sangap mai di goarni Tuhan mauliate. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha ima na mga rajay roha ng pikiran muna be di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras madihita. Hata ni tuhata ujahan jamita di minggu sadarion tersurat ma di buku Panurirang Lukas biduonom ayat 30 rodi ayat 42 asa tabuka bibilta tajahama turpukta songonon ma hatana jala di hata hodo nang upamaon tunasida tung tertugu nama pitung ma donganna nama pitung di dalan darap tergodung manasida duasa ndada sumurung sesean sian guruna nang sundenggado ganup molodosson guruna ahama pola pabereng-berengommu silbak
na di mata ni donganmu, ia nasatiang na di mata mi dan dia toiho. Tung dohonom mo ma turungan mi, wahupat majolo silbak-silbak na di mata mi anggia. Hape nasatiang na di mata mi dan di daho. Ho pangasih. Jumolo ma upat tiang sian mata mi. Dung pei asa pikiromu manang beha pangupamu disilbak-silbak nari mata ni dongammu. Ola nido saha ne turpukta. Urian itu hatta marhite-hite minggu sadarion, minggu palimahon dong Trinitatis di paudol hita diarahon hita tu tema asa makarikoton ima mangguruhon pangatusion. Mangguruhon pangatusion marlapatan mai dang pangatusion ima akka pendidikan na dihitaon noaing maring pendidikan TK sa rodi kuliah do tuaka na tumibbo dope. Dan apalai na dipaadar marahite-hite turpukta alai pangatusion maneng pendidikan di bahasa Indonesia takas ima di parsauran maradopon Tuhan debata. Bohado hita asa taguruhon pangatusion mencintai ima pendidikan, didikan, nasihat, ajakan yang daripada Tuhan kita. Ketika kita sudah mau dan telah hidup di dalam iman, di dalam Tuhan Yesus Kristus, tentu kita akan bisa menatah atau mengarahon akan nama pitung hidupe maradupon debata. Jemalo idok Tuhan Yesus dison tung tertugu nama pitung madongan nama pitung di dalam itu artinya orang yang belum mengenal, mana yang belum majakon Kristus Yesus di bagasang ngoluna dalam parangihon hapursion nai di bagasang ngoluna dan tertugui manang naise mangarahon tutuhani molo dan jumolo tapariahi dirita. Jadi sada istilah don tertugu nama pitung ma dongan nama pitung di dalam tertugu na soporsia ma aka nama pitung maneng aka na soporsia dope tu Tuhan Yesus Kristus totudau. Alangkah lucunya seorang pengkhotbah atau pendeta memberitakan atau mengkhotbahkan tentang surga, tetapi dia sendiri tidak percaya surga. Tidak mungkin. Apakah seorang orang tua menceritakan tentang Yesus, tapi dia tidak percaya Yesus? Tentu keduanya akan lilu. Maneng gabe tergugut di tengah-tengah nih perjalanan nih ngoluna. Jadi orang-orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, dia akan menata mana yang membahin sadat tatanan kehidupan di tengah-tengah kehidupan keluarganya atau di tengah-tengah kehidupan gereja melalui iman. Aporsiao. Jadi alangkah bagusnya memang khotbah ini, firman Tuhan ini mengarahkan kita supaya memperbaiki
diri asa unang mangolu be di nama pitung. Nama pitung lapatanna naso maparangehon hatani debata. Ay di si boto suratido hatani debata. Alay dang iparangehon. Ido nama pitung. Dang di bereng, dang di ida. Namangihon musen nama pitung ima aka namangukurhon na binotona tujoloma. Mangukurhon haporsiaona tuhalak. Manaking na di ayat 40 sada. Ahama po la pabereng-berengomu silba-silba di mata nidongammu. Ala terkadang mulunga marminggu ibana ido ibana au nama na porsea akan aso marminggu hotok so ya marminggu ho mata so do marsahit to inna. Dia beriman, dia mengenal Tuhan, tetapi manguhumi hala. Ido naneng dohonon na di bagasan turpuk taon. Ibo to imana hata ni debata alay gabi hagi jangon ni roha. Maneng manguhumi akan na dihabirang na maneng disiamun na. Tahapor siya ido Tuhan Yesus Kristus nang rotu bertibion. Ima gay paluaho kita. Gay mangulu di hasitongan, di hatigoran. Tahapor siya idoi. Alay kadang-kadang olo do hita. Gabe mardosa hinorhon di. Ala tadokon tuakkan nasusau kamo do ita. Dang maluaho. Dodoho sa surgo. Atau orang dalam saat ini sering mengatakan kafir. Mengkafir-kafirkan orang. Setelah dia mengatakan iman di dalam hatinya, porsia tu debata di boto hatani debata alay dang diparangihon iman nama pitung. Saropa mayro si boto surati. Di boto do sudi alay dang diparangihon. Paruhuman do di pasahat tu Tuhan Yesus. Maneng penghakiman, molo tohodo hoanan di debata. Penghakiman. Jadi orang-orang yang percaya tu Tuhan, kepada Tuhan kita Yesus Kristus, sotung nama pitung kita, marhapor siyaon tu ibana. Sudi boy tapajojor hata ni debata. Alay molodang di parangehon, di bagasang ngoluna. Tudos doi dohot nama pitung. Namangiyo mo si turpukta, dada sumurung sian guruna. Lapatan na di si isa do guru. Dan guru sekolah minggu. Dan pendeta. Isa do guru. Ima Tuhan Yesus Kristus. Tuhan tai. Ido guru na sumurung. Naboy mangazar-azari. Naboy menuntun hita asalam dipos, asalam tang, asalam sun dengan deganup. Jadi ganup hari do hita yajari Tuhani, marhite-hite ton de perbadia. Asa buah, asa sahat hita tunasun na king, ganup sun sarupa do Tuhan Yesus Kristus masuk tu banua gijang tu surgo. Ido naneng dohonon na di bagasa turpukon. Dada sumurung sian guruna. Naung sun dengan do ganup molodos doho guruna, doson guruna. Tapatan na desi ganupari do hita hape marguru. Dibentuk, diajari asa anggiat hita gabe parsidohot sarupa dos doho gurui. Ima Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Jadi kanu pari, kanu partikian. Alani taha holongi mah, tahari kotom mah,
lau mangaramoti ima pangatusion mangguruhon hata ni debata sipatata jaha hata ni debata sehali dang dapur rohata alai alanunga tuluhali do obatali di pargogoi todido hita mamutiki ahado lapatan ni hata ni debata na di bibeli. Artinya manok tong do HP diajari Tuhan hita ganuk tiki gano pari moloma sampai paru kilon di sido hita diproses asa anggiat lam sun hita asa lam tang hita asa lam sahat hita ima tuhabadiau nasiat debata asa anggiat ditik kinai sogot dohot hita malua dos mahita dohot Tuhan Yesus Kristus doho guru ai sisianna do hita marsonang-sonang di harajau ni lani turpukta paingoton hita mari cintai pengajaran Tuhan kita di tengah-tengah kehidupan ini. Pengajarannya bukan hanya hal-hal yang indah, pengajarannya bukan hal-hal yang manis, tetapi Tuhan mengajari kita terkadang dari hal-hal penderitaan dan hamaolon di bagasan ngoluta. Ngolomonding sahalak inan waing di bagasan huriataon dia jari do hita disi asa taatu si ikon marhite-hite ido hapiasa sahat tutuhani molotung adong na marujung molu alani hajugulonna siani boido hita diajari todi asa taramoton hai pasota asa unang jugul hita di tonga-tongani pernguluan terlu mobi maakayanakon na boi gabe membahayahon dirina sendiri. Hatan itu hata muse madokom unang pola pabering-bering ima silbak-silbak alai padengkan madirim. Unang pola hita naing mangupat hasalan nidongan. Unang pola hita naing gabe manesehati hala HP na disimalulong tapi dang teridanta manang dang boy do petauba artina disi iko jumolo do hita berubah baru boy mahita mangido dongan berubah jadi hata parange ido jamita na mangulu simolo akan tua-tua mangorai anakonna unang minum tua unang atong imana minum tua molo na tua-tua mengajari anakonna unang marisap unang imarang marisap ijolo ni anakonna imalapatan ni turpuk taon molo tahalo modo ya nakotai mangulahon akan hadenggan ya ulahon manadenggan asa gabe tiruan unang pola gabe itor taupati aka silbak-silbak na si malulong nai mana yang akadosa nai HP dang tabaturu do pehita songon sada natoras di tonga-tonga ni parsaurani ima turupukta jami taupe mangonai tusure dang holan turuas tu akabadita moloido padita berarti parangena iko padita moloido situa berarti parangena iko situa moloido kon lansia parangin apa iko parangin ni lansia unang be parangin ni napo sobulung kasongonima ama akaina nain maina unang be parangin asi aong ina na marcak rabu iso ala gabe bain pirang unang mah taholongi mamulutung maruban hita. Alay molo nang icat ma dok nabirong munang pola molo mula hita tu dulu sangkul so itung ipikir halahi nasik. Molo ngamatua, molo ngaina, molo tung pedicat unang beber warna-warni. So tung dipirli halak hamu sapuri.
Abe bereng sa julo, bah mamatua. Mana dok na wallo. Siya pudi wah, siya julo, loh kok udah orang tua ini? Kok masih cak-cak rambut ini udah tua? Jadi jelas doko baon, pengoton hita asata pau babi dirita. Habibe napa sahaton hatan itu ano di pau badirina. Saluhut hita pau bahod diri, nampola seta tatap hasalannya halak. Tapau badirita, dong tapau ba mardalan hita di hati kosan haporsiaun karakter nasihat Tuhani ido sada jamita tuaka nahumaliangta taholongi ma ala ganupari do hita ganuptiki do hita diperbaharui oleh Tuhan melalui Roh Kudusnya. Tiap pagi kita selalu baru diciptakan oleh Tuhan kita di roha di pikiran nalani naing magabi pasu-pasu disaluhud na akka pajowota parhalado padita akka pakubasi naing ma iko pakubasi ruas naing maruas unang pola izami tayo situana ay gurang do sokorino ay izami tayo situana izami tayo paditana amo tong akka paditay seorang behamo naing na natikos subereng abe ibana pedang natikos. Jadi rekod sierpa jauta ganup ama ina ianakon semua ikom makaholongi makarikoton gumuruhon pangatusion nasihat debata pendidikan pengajaran yang diberikan Tuhan kita asa tertugu hita dirita nang tertugu hita manang aka nahumaliangta asa buah asa unang gabe holan halak na malua maneng holan hita na malua yana kota dao tetanggata dao aka keluarga dao alay naing ma sudah hita masih toguan makaporsiai tuhatai amen martangi yang mahita Jehovah debata amanabi na marhabangsa di banua gijang mauliate Tuhan diajar-ajar ho habi asahwari koton habi ima pangajarion nasian ho asalam tang asalum lam sundinggan habi di ngolu nami jalang ngolu namion habi seda proses doon laho pajupang dohot hosugut alahu parangion hami hatam nabadiyai kebiboy hami dos dohot guru ima Tuhan Yesus na manggurui hami na mangajar-ajari hami marihite-hite todi porbadia jauh bari bata aman nabi sipatado hami Tuhan salalaka dia kapajuon nami songon manusia hami kebiulo sibata makorhodosa tudongan tuangka dosa maradopon ho ala nia leza huba lama jarajar hami lampagogo hami lampagomos hami maparangion hatam tuaka ari-ari na mangihut asa parangin nami boy manugu-nugu aka na marparsaura dot hami do aka naso makaporsiay ho rupi ala di bereng parangin nami makaporsiay ho gabiro na sida naing manadaho tabba mabilangan ni na porsiya di tonga-tonga ni haraja hummi ajar-ajar maaka ama nang ina mengajarhon mangiyahi manasehati marhiti hatam akayanakon asanggiat unang lilui asanggiat setoktong rapak marparsauran dohotho di tonga-tonga ni huriam simarohama leza hoba moro tungadong
aka pergumulan nami ganup keluarga hinorhon ni na makaporsiay ho ni Joe sada ama majow ina di bagasat na asa marpasaura do pako alay dangulo songoni sa balina arong do ina mangarahon sada ama di bagas na asa marparsauran do pako di bagas soro do di bagas na ganup marsada-sada alay dangulo ala niya Tuhan marhite tikion mangido hami asa hari kotor hami may Tuhan ima perguruan pangatusion nasian hoy asang giat na tua-tua ama ina boy mangajari yanakonna marhite-hite hata parange do akka pangalakana pe asimaruham maleja huba tung todimido na mapergugi hami lau mangula hatam dison di bagas jorhon rohami martangiang asa gomos pasaha matuhami Tuhan ima hahipason ni perdagingon padao masyan hami aka panahit na masa nuaing asang giale Tuhan sa iboy dabe hami masih amin-aminan masih tukolan marhite-hite hatam ima di ruas ni huriam do di akapunguan na asik mangido hami do gomos di bagas setikyon ima di naposom si tua si torus na marsahit noaing ima sahit si truk Tuhan tuho hami mangalu-alu tung pasaha mahamalumon nang hasabaron tu yanakon nasida asang giat boyale Tuhan marlas rohah nasida tu sualan nyari songoni nang ina nami imahala inang boru putar-putar oma ale Tuhan napasahaton hamalumon tu ina nami imale Tuhan na berhubungan dohot pariana konon tuho pasata mi ale Tuhan ima ina nami nang keluarga asang giale Tuhan patuduommu ima alus ni tangyang nasida inorhon ni sahit namasa tu nasida asimale roham dihami nang dibagasa tikyon na berduka ruas ni huriam hakaipi jerujo terlumobi ma keluarga ima keluarga manalu si hobbik asa homa le Tuhan na mangapuli nasida sian harajaumi marhite Yesus Kristus Tuhan nami tangion hami amin mari dehita jong pahit tatangya koma peliata martangiang mahita hali di bata manami na di banua gijang odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masenalomi tu hami pilihan nami tuho sejalo mai gewewa na husus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asaw parhasyang hami pilienon pati buluhon harajam mo itong-atongan ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni sileleom itu hami asalam gegirhami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nabi
Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaumo, say South Malo maneroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sererono hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pamago. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asiro hana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasarho madamena tutodi munabi. Selamat hari Minggu.